Kalau para lunay pesawat merpati langsung do mana kita lanaya haji. Onalla biya abdallati malam kini tukang silawai dicari karabini. Eko indah ananjan do nan gadi biarpun jando asalnya banyak piti. Biya nagati na abala poligami sesudah itu lah ditangkap polisi. Badanan marasai iyo lakan kaki dila kaabana iyo nande polisi. Onande ulah tukang silawe batambah bini tiba di rumah pintu lata kunci. Sedikitnya lagi kasih dan benar ramai inilah tiba masuklah kabacai. Adi-adi rodaro dengan lamara pule ikonyo kini lati pula kabacarai dia malah baca Kasihlah sampai ayam nama nang kukuaknya lah badara. ibarat emangnya buah di kalang ramai ayam nan manang kukuaknya lah badarai. Ne ayam nan kala sayoknya de marepai. Larang cai apa luar yo nalantai ibu bapak tinggal jo kalak Badarai kami ka pulang hai jolang ka gontai. sedikitnya lagi ka andela dan tolan kita bagau ala cupiklah sama. Api tuah kami lah malah bagara kami kotara somani di dulu jangan. Kotara sopai ilambi lali dudakan bau bapi kialai bala dalam dalam. Kosan dikit lagi ke orang yang di siko iko imanan ada kami bado. Lebaban membari iswak lana ko ato di segi silawat lai salah rupo iko. Waduh tak cinta dusana iswa dari nyo pasankan sajo kami ode bado. Doa lalu pasankan jo kok indah sampai de angin rasonyo. Lejo burung tabang pasal ladekan duo kok indah sampai de burung de rasonyo. Olayangkan sore eka sopiro oto lamojo lambe eka sampai jo. Lego indah sampai de sore de rasonyo turilah langsung de kala rumah tanggo. Ay kuliahnya gitu na abala tamu mungko kok malih manui di telepon saja. Lagi tu bicara lewat nada udara do telepon masuk iyo lalaki niko. Ayo telepon ganggam kita berbicara nomor telepon na kami ode pada to. Lesinar barapi nomornya adodo kantu simpati kado ladonyo. Ado simpati PT lup ado pulo nyo aktif kado dunyo. Le nomor pertama dengarkan puno iyo jon cakra bagala malin pamato. 082 balik jo nama 972 la 25. Lagi itulah nomor modola para tamu nomor kado dengar puno. Oh ilham mali itu bana dan namonyo kalau kalanya datu agadang basa batua de kalanya. Le kosong delapan le dua balik jo 613 lah de satunya. Le 28 ampe lah de ampenya itulah nomor iyo nalakado. Dengan insya Allah kami lah menarimu 24 jam non stop
aktifnya. Bagi tu bana ba iswak nan neta cinto hubungi bana lewat nala udara. Kalau para nu indah aktif nomor kami labadu turi ila saco on bela buya gitu. Buya nyo kami nana adola di siko supaya jani supaya denak nyato. Ini hujan lape Allah tarang pulo Allah masih katenda yo labunyo. Hujan lah turun sagadang de gado-gado itulah rahmat dari Allah nanti bu. Acara salah saya hujan lah turun pulo rahmat mana dari iyo lah Tuhan kita. Mari bersyukur bersama-sama itu nyobana doa lah denyo kita. Maklum di akhir tahun September lah denyo nangko memang musim apa hujan awak pulang beko tabego. Karena bulan patang panihnya samparono tania yo padi rumput yo kasadonyo. Kalau di tahun dulu lah di bulan niko awak baru dah ulun lah di bulan no. Begitu nyobana sudah namelanya tu bakal liliang ka Eropa lah denyo puno. Onde maletari kan silawat ida dulang nangko tigo negara kami iyo batilawat dulang no. Lagi di Qatar Belgia lah ado pulo ado Prancis di pulo nan di bulan do. Dengan insya Allah orang di final lah manarimo wala maanggo-anggo piro nak kangarati kato-katonyo. Itulah bidang iyo nan itu sinar barapi jo panah arjunanya. Masyarakat adalah di siko lah kami doa lah dekat pulau. Allah di doa dekat bana dekat Allah yo dengan kayo. Allah dekat ummu Allah dekat panjang rezekinya nak alam orado. Allah ibadat lah dekat Tuhan bertambah-tambah nane andanya. Allah dekat adona lah magaleh bala puju lah dekalihnya. Allah tabali di namura lah di maha tajuannya. Dekat adona lah pegawai na ayadu golongannya. Dari golongan S1 naik golongan S2. Dekat adona lah bapara siap bali pebagando. Ado nambah ladang padi lah de lai banyak lah de hasilnya. Mereka ado bala tapi tulu buahnya namu sakadang pao. Ado nambah para lado lah merah-merah buah ladonya. Manona na para ataruang la panjang ataruangnya tigo itu. Ado nambah para tomada hasilnya ba puso-puso. Ado para aduria na buahnya sakadang la tingkioto. Enaku ado nambah tarana ala kambang biya tarana nya. Mano batarana iti ataluannya sakadang kapalo. Ado batarana kambing tiok barana ala kambalimo. Aiko ado la namarando mana pedodo saudariku. Lemano na gae-gae Babali amudo la de andanyo nganyo kalau mati mantiru pui masuk saruku.